Bonjour, je suis Christian Mazza, je suis professeur au département de mathématiques de l'Université de Fribourg et je vais présenter brièvement le métier de mathématicien. D'accord? Donc, je vais tout commencer par parler sur la formation de base des études de mathématiques au niveau bachelor. Alors, ce qu'on voit sur cette slide, c'est simplement qu'au début, on a les notions de base en mathématiques, en algèbre, géométrie, analyse. Et si on regarde l'image qui est en dessous, c'est des volumes qui sont assez classiques, hein. Donc, on approfondit les notions que vous avez vues peut-être au collège. Et on en approfondit beaucoup, donc c'est beaucoup plus détaillé. Alors, passons au slide suivant. Là, c'est de nouveau une figure qui est un peu plus compliquée que la précédente et qui est plus structurée. Donc, on voit déjà un niveau de difficulté supérieur par rapport à tout ce que vous avez vu au collège, hein, pour les gens qui sont intéressés aux mathématiques. Alors, ce qu'on peut dire sur les études au niveau bachelor, les premières et deuxième années, le nombre d'heures, en tout cas la première année, le nombre d'heures n'est pas très élevé. Il y a à peu près, si je me souviens bien, une vingtaine d'heures de cours. Et la plupart du reste du temps, c'est pour résoudre des exercices. Parce que les exercices sont extrêmement importants en mathématiques. Ça permet de voir où on en est et ce qu'on est capable de faire. Ensuite, dans la deuxième année, c'est nettement plus avancé, où là, on développe beaucoup l'algèbre, surtout la géométrie, l'analyse, mais à un niveau nettement supérieur à celui de la première année. Et c'est là qu'on voit l'introduction de deux nouvelles branches qui sont issues des mathématiques dites appliquées, notamment la statistique, la probabilité et l'analyse numérique. Donc ça, c'est nouveau par rapport au collège, hein. Donc, ensuite, ce qu'on peut dire toujours sur cette formation de bachelor et master, la dernière année de bachelor et les cours de master après, ça fait troisième, quatrième année, sont nettement plus avancés, où là, on va voir des notions que vous n'avez pas du tout vues au collège, donc des choses beaucoup plus abstraites, mais c'est pas parce que c'est abstrait que ça ne s'applique pas dans la réalité, hein. Donc, c'est là qu'on distingue en fait deux domaines typiques en mathématiques, les mathématiques dites pures et les mathématiques dites appliquées. La différence étant que pour les mathématiques dites pures, on développe de nouvelles notions mathématiques, vraiment nouvelles par rapport à ce que vous avez vu dans les premières années, mais qui, au sein par exemple de l'algèbre, de la géométrie, de la topologie, de l'analyse, probabilité, mais qui n'ont pas pour but d'être appliquées directement à d'autres choses. Les mathématiques, c'est comme un langage, donc on peut le développer pour lui-même, sans nécessairement vouloir l'utiliser pour quelque chose d'autre. Et il y a une autre partie qui sont des mathématiques appliquées, où là, on développe aussi de nouvelles notions mathématiques, notamment en probabilité, où là, le but, c'est de pouvoir les appliquer dans divers domaines, comme la physique, l'informatique, l'intelligence artificielle, la biologie, et d'autres, hein. Donc, ça, c'est les domaines principaux. Et donc, on distingue, donc les étudiants peuvent plus ou moins s'orienter dans une direction ou dans l'autre. Alors, prenons ici un exemple. Ça, c'est une structure beaucoup plus complexe. Si je compare pardon, il faut que je revienne en arrière. Si je compare avec celle qu'on a vue avant, elle était relativement simple. D'accord? Ce qu'on voit, c'est qu'il y a des lignes qui génèrent la surface, mais on arrive à avoir certaines structures assez simples. Tandis que là, c'est des structures nettement plus évoluées. Ça s'appelle un fractal. C'est une figure qui est construite comme un ensemble de poupées russes, si on veut. Si on zoome sur une partie de cette structure, on va revoir la même structure, et ceci à l'infini. Et ces structures-là ont été découvertes étudiées par un mathématicien, par exemple, il y a très longtemps, au début des années 1900, alors qu'il n'avait même pas d'ordinateur pour les visualiser. Et il a réussi à étudier, sans pouvoir voir ces figures, leur structure. Il avait compris par le biais du langage mathématique comment elles étaient structurées. Donc ces structures apparaissent en physique, par exemple dans des phénomènes de transition de phase, apparaissent dans des phénomènes en biologie aussi, hein. Mais là, de nouveau, pour étudier des structures comme ça complexes, on a besoin de mathématiques beaucoup plus avancées.
On ne peut pas juste utiliser les choses classiques. OK? Alors, par exemple, ici, c'est juste une petite précision, mathématiques et fractales. Ça, c'est ce que j'ai dit, le phénomène de poupée russe. Et si vous voulez voir, vous pouvez voir fractal de Mandelbrot. Mandelbrot, c'était un mathématicien qui travaillait pour IBM, je crois, qui a réalisé le premier que ces structures étaient si complexes, bien sûr en utilisant l'ordinateur. Et si on regarde maintenant la même chose au niveau de mathématiques appliquées, on voit de nouveau que dans la nature, donc moi je suis spécialiste en biologie mathématique, donc dans la nature, on retrouve des structures fractales, notamment ici dans le Romanesco. Et donc la nature produit aussi des fractales de manière naturelle. Si on regarde le bord des feuilles d'arbres, par exemple, certains types de feuilles, on voit aussi des structures fractales sur le bord des feuilles. Et on essaye d'expliquer ça, par exemple, en biologie mathématique. Par exemple, on essaye de comprendre, ça c'est dans la recherche, hein, on essaie de comprendre pourquoi il y a telle structure en biologie et on lie ça à la théorie de l'évolution. Voilà, alors on voit les différences mathématiques pures, mathématiques appliquées. Maintenant, la formation de mathématicienne, alors ce qui est très important, c'est que les études de mathématiques ne mènent pas à un métier au sens conventionnel du terme. On ne peut pas parler de métier de mathématicien. C'est une formation assez universelle où on apprend des tas de choses, des tas de techniques qui sont utiles pour faire des tas de choses différentes. D'accord? Alors, on voit des directions principales. Une des grandes directions suivies par de nombreux étudiants, c'est l'enseignement. Alors l'enseignement, je n'ai pas besoin de peut-être vous expliquer, vu que vous êtes étudiant, hein, ce que c'est que l'enseignement, mais on peut, en ayant un master en mathématiques, on va pouvoir enseigner au collège, dans les hautes écoles, dans les écoles d'ingénieurs, d'accord, à ce niveau-là. Si par exemple on désire être professeur au cycle d'orientation, on a une formation spéciale parce que si on veut pour enseigner au niveau secondaire, il n'y a pas besoin de savoir tout ce qu'il y a besoin pour enseigner au collège. Donc on a une formation spécifique pour être professeur de mathématiques au cycle d'orientation. C'est différent. Ensuite, on a dans l'industrie, donc les banques, les assurances, l'industrie pharmaceutique, le biomédical, l'informatique, l'intelligence artificielle. Donc les mathématiciens travaillent dans de nombreux domaines complètement différents les uns des autres. Les institutions, notamment assurance sociale, Office fédéral de la statistique, organisation internationale, l'ONU, BIT, tout ça. Il y a beaucoup de mathématiciens. Donc, et pourquoi on peut faire tout ça? Parce que justement, on a une formation assez universelle qui permet de travailler sur plein de domaines. Alors maintenant, si je dis qu'est-ce qu'il faut avoir comme qualité pour être mathématicien, déjà, il faut aimer les mathématiques, évidemment, mais plus que ça, il faudra être capable d'apprendre de nouveaux domaines. Par exemple, typiquement, si on se fait engager comme mathématicien, si on va travailler dans une banque ou une assurance, on devra être au courant des techniques des mathématiques financières, l'évolution de la bourse, les modèles mathématiques qui décrivent les fluctuations stochastiques des cours d'une action, par exemple. Mais en général, d'après moi, ce que j'ai vu au fil du temps, les étudiants ont très forte possibilité de promotion au sein des entreprises parce que vu leur formation générale, ils sont capables autant de travailler vraiment au niveau scientifique, faire du code par exemple, ou alors faire du traitement statistique de données, travailler dans le machine learning, l'intelligence artificielle, mais aussi travailler dans tout à fait d'autres domaines qui ne sont pas directement reliés aux mathématiques. Donc en général, ils sont assez appréciés, puis on a des exemples de succès chez nos étudiants qui ont très bien réussi, et souvent ils ont des postes à responsabilité. Voilà, alors les domaines, en fait, je ne vais pas trop parler de l'enseignement au collège, parce que vous connaissez, mais si on va dans le privé ou dans l'industrie, les principales techniques mathématiques qui sont utilisées sont la statistique et l'analyse numérique. La statistique, c'est assez important parce qu'elle s'utilise partout actuellement en machine learning, en intelligence artificielle. Voilà. Alors, pour finir, cette formation de mathématicien peut sembler assez vague, assez abstraite, mais justement, c'est de par son manque de spécialisation
qu'elle permet de faire toutes sortes de choses et de trouver du travail relativement facilement. En tout cas, tout ce que j'ai vu de mes anciens étudiants, ils ont tous trouvé du travail. Voilà. Alors je laisse la parole à une étudiante, Jana, qui va vous parler de ses expériences et de ses expériences dans le monde du travail. Ich werde euch jetzt von meiner Erfahrung im Studium erzählen, vom Bachelor und auch wie ich den Einstieg in die Berufswelt erlebt habe. Kurz zu mir, also ich bin Jana Colli, komme aus Tafas und bin jetzt 25 Jahre alt. Ich habe vor 5,5 Jahren das College hier im Saint-Michel abgeschlossen und habe dann ein Jahr einen Sprachaufenthalt gemacht in London und war dann auch noch auf Reisen und habe dann im 2016 meinen Bachelor an der Uni Freiburg angefangen. Und ich wusste lange nicht, ob ich in BWL studieren wollte oder Mathematik. Und der Studienberater damals hat mir gesagt, Wirtschaft kannst du noch viel schneller auch nachholen nach dem Mathematikstudium. Mathe nachzuholen ist dann viel schwieriger. Und so dachte ich, dann starte ich mit dem Mathematikstudium und konnte da dann mit der Kombination mit dem Nebenfach von 60 Credits dann die Kombination machen, trotzdem mit dem BWL. Genau. Und nach meinem Bachelor, der 3 Jahre gedauert hat, habe ich eine Praktikumsstelle gesucht bei Accenture und habe dort dann gearbeitet. Und jetzt bin ich seit dem Herbst 2020 wieder am Studium für den Master Degree und arbeite gleichzeitig immer noch bei Accenture. So kurz, wie ich meinen Bachelor erlebt habe. Also wie gesagt, habe ich an der Uni Freiburg studiert und wie auch schon erwähnt wurde, waren die 2 ersten Jahre wirklich Grundlagen. Also da lernt man die Basis, vor allem Analysis und lineare Algebra. Und dann ab dem 2. Jahr hat man dann eigentlich die Möglichkeit, sich zu spezialisieren. Da kann man freier wählen, welche Fächer man wählen will. Und ich habe mich dann in die angewandte Mathematik spezialisiert. Dort in der angewandten Mathematik habe ich dann vor allem Kurse im Bereich Statistik gehabt, Wahrscheinlichkeitsrechnung. Ich habe auch die Finanzmathematik mir angeschaut, Modellierungskurse besucht und auch einen Kurs über neuronale Netzwerke. Das Studium ist zweisprachig in Freiburg, also Deutsch und Französisch. Und dann ab dem 3. Jahr und am Master dann gibt es auch noch englische Kurse. Ein großen Teil des Studiums sind eben diese Serien, die gelöst werden. Fast in jedem Fach gibt es so ein Aufgabenblatt, wo 4 bis 5 Aufgaben draufstehen und die man dann jede Woche lösen muss. Und das kann man auch in 2er-, 3er-Teams lösen. Und da bekommt man auch Unterstützung von den Assistenten und von den Tutoren. Also die löst man nicht alleine, aber die brauchen dann schon auch sehr viel Zeit. Und ja, das war auch was vielleicht der Unterschied war zu meinen Kollegen, die eher im BWL waren, also in der Wirtschaft. Die hatten während dem Semester wirklich weniger zu tun und wir Mathematiker hatten einen großen Zeitaufwand mit diesen Serien. Aber wie auch schon gesagt wurde, also diese Serien sind auch notwendig, weil wenn man nur die Theorie hat, ist es sehr trocken und dann würde man es nur auswendig lernen und nicht wirklich verstehen. Was auch gut ist bei dem Mathematikstudium an der Uni Freiburg, ist, dass man automatisch im 1. Jahr auch Grundkurse hat in Informatik. Also man besucht 2 Kurse, die vom Informatikdepartement sind. Da lernt man die Grundlagen der Programmierung und die haben mir dann auch sehr geholfen, wie ich später erzähle, beim Einstieg in die Berufswelt. Was auch praktisch ist an der Uni Freiburg, ist, dass es bei den Prüfungsphasen kann man die Prüfungen aufsplitten im Sommer. Also es gibt eine Prüfungsphase direkt nach dem Semester im Juni und dann noch eine zweite im Herbst vor dem neuen Semester. Und das hat mir sehr geholfen, weil ich durch das Semester mit meinen Hobbys, mit dem Volleyball, zu wenig Zeit hatte, um da wirklich die Materie aufzuarbeiten und bereit sein für die Prüfung. Also habe ich da immer profitiert, dass ich 1, 2 Prüfungen erst Ende Sommer gemacht habe. Und ja, das ist ein großer Vorteil, den ich sehe an der Uni Freiburg. Zusätzlich eben auch, dass es zweisprachiges Angebot ist und dass man durch die kleinere Uni auch eigentlich einen direkten Kontakt hat zu den Professoren und auch den Assistenten. Also es ist ein bisschen familiärer als in großen Unis
wie in Bern oder vielleicht an der ETH Zürich. Ja, dann hatte ich meine 3 Jahre an der Uni gemacht. Ich hatte meinen Bachelor geschafft und Entschuldigung, für mich war klar, dass ich irgendwie raus aus dem Schulzimmer musste. Ich wollte Berufserfahrung sammeln und habe mich da dann bei den Career Talks in Bern angemeldet. Da habe ich zufällig einen Flyer gefunden bei uns in der Mensa, bin da dorthin gegangen und habe dort von Accenture gehört. Also das ist eine Beratungsfirma, zuvor habe ich das noch nie gehört. Und ich kam da ins Gespräch auch mit einem Projektleiter, der ein Projekt hatte bei Swisscom. Und er hat gesehen, dass ich Mathematik studiert habe und er war fasziniert von Mathematikstudenten, weil er auch schon gute Erfahrungen gemacht hat mit Mathestudenten. Und so habe ich dann direkt eine Praktikumsstelle erhalten bei ihm, also auf dem Projekt. Und das habe ich dann gestartet. Das ging 6 Monate und da hatte ich verschiedene mathematische Probleme in Angriff genommen. Zum Beispiel war das ein Clustering-Algorithmus, also wo es darum ging, die Berechtigungsprofile in Gruppen einzuordnen, also zu schauen, ob es da so Profiltypen gibt. Dann hatte ich ein anderes Projekt, wo wir ein Prognoseverfahren verbessert hatten. Also ich hatte da die Idee, dass man einen Faktor einbauen könnte, damit man die Zufallsausschwankungen wieder herauslöschen konnte. Das haben wir gemacht. Und dann wurde ich noch gefragt, um ein Modell zu erstellen für einen Prepayment Discount, also einen flexiblen Discount, der sie zuvor eigentlich immer fix gehalten haben und der wollten sie variabel machen, je nachdem, wann die Rechnungen bezahlt wurden. Also obwohl ich in einer Branche war, die nicht per se mathematisch aussieht, hatte ich sehr viele mathematische Aufgaben. Und ja, wie sieht mein momentanes Leben aus? Also eigentlich wollte ich nach dem Praktikum noch reisen gehen, da kam dann aber Corona dazwischen und da habe ich eigentlich direkt als Werkstudentin weitergearbeitet bei Accenture und habe dann letzten Herbst mein Masterstudium wieder angefangen und momentan bin ich eben am Arbeiten 50% und an der Uni die restliche Zeit. In diesem Semester werde ich auch Gebrauch machen von dem Benefree. Also an der Uni Freiburg hat man auch die Möglichkeit, Kurse in Bern und Neuenburg zu besuchen. Und da werde ich das Semester, das kommt, mal einen Kurs in Neuenburg besuchen. Also da hat man auch eine größere Auswahl an Kursen, da man eben bei diesen 3 Unis eigentlich die Kurse auswählen kann. Genau. Und eben die Kurse sind auch jetzt recht frei wählbar. Ich muss nur alle Teilbereiche der Mathematik mit einem Kurs abdecken. Also ich kann mich da eigentlich immer noch voll auf die angewandte Mathematik konzentrieren und mich dort auch spezialisieren. Und vor kurzem habe ich ein neues Projekt bekommen auf dem Swisscom-Projekt, wo ich bin. Und da bin ich mit einem anderen Mathematiker zusammen und wir haben den Auftrag bekommen, eine Komplexitätsanalyse durchzuführen. Da geht es darum, dass wir bei Swisscom bauen sie ein neues System, also ein Berechtigungssystem. Und sie wollen nun herausfinden oder anhand einer mathematischen Rechnung beweisen können, wie das System sich skaliert. Also wenn man mehrere User auflädt oder auch wenn man das System komplexer macht, wie sind da die Auswirkungen auf das Laufzeitverhalten oder auch auf den Speicher, der gebraucht wird. Also da sind wir jetzt voll dran. Wir müssen da selber Methoden herausarbeiten, wie wir das angehen wollen, müssen da auch wieder programmieren und Simulationen durchführen. Und nächstes Semester, also im Herbst, bin ich dann dran mit meiner Masterarbeit. Ich bin jetzt am Thema aussuchen und da gibt es eben so viele Bereiche, dass ich mich noch nicht festlegen konnte, aber wahrscheinlich geht es Richtung künstliche Intelligenz und das maschinelle Lernen. Also da gibt es ein großes Spektrum von Möglichkeiten durch das Mathestudium. Ja, und vielleicht die Frage, würde ich wieder Mathe studieren, weil ich mir ja nicht sicher war am Anfang. Ich würde auf jeden Fall wieder Mathe studieren, weil es mir auch die Türen geöffnet hat für eine riesige Berufswelt, das mir zuvor nicht bewusst war. Und es hat mir auch sehr Spaß gemacht, diese Serien zu lösen und
ja, man lernt so eine neue Denkstruktur. Es klingt vielleicht komisch, aber wenn man das Studium durchmacht, dann merkt man, dass man Probleme anders angeht als vielleicht andere Studenten. Man hat ein kritischeres Denken und ja, kann sich so auch ein bisschen abheben von der Masse, die vielleicht eher Wirtschaft studiert. Ja, dann danke ich für die Aufmerksamkeit. Falls ihr noch Fragen habt zum Studium, dann könnt ihr mir auch gerne per E-Mail noch eure Fragen stellen. Und sonst hoffe ich, dass ihr euch für Mathe entscheidet.